Hey, Gov.早速出発か。気の早いことで。また振り回される。振り回されたいの間違いじゃねえの？お前ほどじゃないさ、ガブ。え？潜入するにはいい頃合いだ。行くとしよう。構成は？ドミナントだけで行く。それじゃ3人だけで。戦をしに行くわけじゃないんだぜ。マザークリスタルは国の要だけに警備も厳しいからな。少人数で潜るに越したことはない。それに最悪の場合、俺たちなら召喚獣になりゃいい。俺はまだ力をつかめてない。イフリートになろうとしてもなれないかもしれない。ドミナントなら覚醒と同時に自然と使いこなせるもんだが、お前は事情が事情だからな。ジョー、でもクライブにはフェニックスの祝福がある。それにガルーダの力もな。そもそもお前の剣の腕はロザリアのお墨付きなんだ。なら万が一にも自分の力でどうにかできるだろう。また適当なこと。足がつかないようにバラけて向かうぞ。 You know I could suck it out, right? Why don't you let me suck it out from you? はい、遅れんなよ。はい、はい。Why don't you ask? Can I suck it out from you, Sid? Can I suck it out from you?What's her name? Jill? I almost forgot her name. Oh, are we going to that thingy? Where are we going? Huh? It says here, but where? Oh, lead the way, Captain. シドたちとはノースリーチで合流だったな。関所を越えるためにも協力者に会わねば。Where are we going? Where are we going? Where are we going? Am I not marking this map? Where the hell is it? You know? Fine hound pedigree. What does that mean? No. Yes. Can I mark you? No. What the hell is that? Am I going the right way? I'm guessing it's the other one. Have I walked before? Oh! What the fuck, that's far. Hey man, can I have your chocobo? No, okay. I thought it would trigger like a side quest to get a chocobo, but apparently not. I love Garuda's one because she just absorbs people. Like, come to me. What the hell is that? Arachne? Wow, that sucks. I wanted to do. Oh, you know what? Maybe I should. When I blast them, zoom, jump, slash down. Okay, cool, cool, cool. I have an idea. Nice. I have an idea. An idea that probably suck. I'm gonna fight the spider first, yeah? No, not this spider! Fuck you, me, man!
Oh, there's nothing there, but there's a big guy there, so... Might as well, right? Actually, no, let's start this. Actually, no, I don't think it will work on him. That is not my boy. That was so lucky. I was in the air, I'm sorry, man. That's a nice combo. I like that. I was like doing a massive chain there. That was like, if I didn't fuck up some stuff. But I do want to do those jumps, but I feel like sometimes it might like miss. So yeah, that was like pure concentration from my side. I'm so sorry if it's so quiet. Kaboom! Oh, that works. Ah, he landed. If I no. Woo! That was what I wanted to do. I don't think it makes sense, but I don't really care. It was fun. I think we did that, huh? 見えてきた. No reach. I thought I saw like a shiny. There you go. So can you run back, man? Is that a cow? No, it's a deer thingy. Interesting. Oh, we are here. マダムは勝負だと言っていたな。探してみよう。何を買うか目移りしちゃう。いらっしゃい。って、なんでベアラーが一人で出歩いてんだい。このハムだな。Man, you guys stop. It's like a bear. Oh man, bug off. It's like, hey man. おい、お前。 You want a profit? ベアラーじゃねえ。 Do you not want a profit? I'm not supposed to search for the game. Why? What? Okay. Dead. Hey, yo! Lady? ベアラーが一人女を買おうだなんて
大胆。人違いだ。いい香り。私がこの花を好きだって覚えてたのかしら。香り袋か。シドよりもオットーの方がよっぽど女泣かせだったりして。あなたはどう思う、クライブ？え、やっぱりあんたか。私はイサベル、ノースリーチの召喚、夜の隣の主人よ。シドのところの新入りさんでしょ。夫から知らせを受けてるわ。さあ、ついていらっしゃい。That's a nice shot. どうしてシドのやつに協力を。シドとはもう長い付き合いでね。昔ちょっと大変だった時に助けてもらったのよ。この町で商売を続けていられるのも全部彼のおかげだから、その仲間には親切にするって決めてるの。それにあれ、ここはコート前の最後の関所。ベアラー一人では決してあの門をくぐることはできない。でも私ならあなたを門の内側へ連れて行ってあげられるでしょ。どうやって？夜の女王って何？恥じないくらいのことはできるつもりだから、無事に関所を抜けたら一つ私の頼みを聞いてちょうだいね。おい、I see where this is going at the same time. いろいろ売ってるのね。ああ何を買うか早く決めてくれよ。The master? 何をするつもりだ？そんなに不安にならなくても平気だから。俺がベアラーであることはこの刻印でおのずと知れる。下手に隠すと怪しまれるぞ。別に隠す必要なんてないわ。普通に行って普通に通り抜けるだけなんだもの。 OK メン。これはマダム、お帰りですか。ええ、今晩の支度をしなきゃ。ところでそちらは誰です？私の新しい用心棒なの。どう、かわいいでしょ。マダムの番犬とは羨ましいね、色とか。じゃあもう行くわ。またうちをごひいきに。 Wait, if I pass through... お前まさか。やっぱりベアラーかよ。マダムに拾われるなんて。 How do you miss that? You were facing at our side of the van, bro. さっさと行け。 How the flying fuck? ほら、無事に抜けられたでしょ。まったく、肝が冷えた。これくらいは簡単よ。ノースリーチに勤める兵士はうちの一番のお客だもの。それにここは私の町。罪さえ犯さなければ大抵のことはなんとかなるわ。さあ次は私の番ね。詳しい話はお店に着いてからにしましょう。Do you think there's a dancer class in this like world? You know? That's a bard. Is that a dancer? Ixani, 出る前に私と素敵な思い出を作りましょう。
I see. ええ、わかったわ。お客様に粗相のないように。おかえりなさい、マダム。ただいま。マダム、お戻りで。遅くなったわね。ようこそ、クライブ。ここが私のお店。夜の帳よ。There's an interesting moon there, go.はい。無事に関所を抜けることができた。改めて礼を言う。ありがとう、マダム。二人の時はイサベルでいいわ。クライブは律儀なのね。シドとは大違い。イサベル、あんたの頼みというのは、シドたちと落ち合うまでに片付くことならいいんだが。シドとお嬢さんは、うちの子が順に案内する手はずよ。関所を抜けるにはもうしばらく時間がかかるわね。それまで人探しをお願いしたくて。実は少し前から娼婦が一人、立ち犬が行方不明になってるの。壁の外側に出た様子もないし、何かに巻き込まれたとしか思えないわ。どうも人探しには縁があるな。わかった、やってみよう。ありがとう、クライブ。そうだ、これを受け取って。シール、オプティーン、モーン&スターズ。信頼の証ってところよ。ベアラーが出歩くなら持っておいて損はないから。私はこの後鉄の酒樽邸で用事があるの。何かわかったら知らせに来てちょうだい。It's the main quest anyway. Not like I can do anything much, can I? 娼婦たちに話を聞いてみるか。あら、そのブローチ、マダムのお使いかしら。立ち犬という娼婦を探している。知っていることがあれば教えてほしい。立ち犬、まだ戻ってないのね。ああ。私がもっと彼女と話したのか。ええ。マダムからいただいた櫛をなくした。あの子、母をつる草模様の入ったマダムの櫛を。そうね、立ち犬と一緒に暮らしてた子の池の前で休憩してるはずだから。彼女、わかった。立ち犬と暮らしていた子か。Was there a 10 million side quest here? What the fuck? No. あら、あなた、マダムの新しいブローチを持たせてもらったってことは。立ち犬と一緒に彼女に変わったこと。ああ、彼女、人と会うとやっぱり。あいつあの子の客で、ザンブレクの兵士なんだけど、店の外でも構わずちょっかいを出してきて。あの子すごく我慢。でもマダムには何でもいい。確か右目に傷があったはずよ。ありがとう。絶対に立ち犬を見。ザンブレクの兵士、軍の訓練所を当たってみるか。If it is something easy, I don't mind doing. はい、そこの君。What's up, Martin? おい、君、少し力を貸してもらえないか。あんたは。失礼した。私はエティエン。これから壁の外、マダムの後ろだ。どうだ、君。いいだろう。おお。何？難しい仕事じゃない。OK。雑貨屋、ハーブショー、酒屋に渡し。中身は何だ？外側の連中が喉からって。そうだな。それじゃ。まったく。壁の外の連中。Of course, straight. Bye. No, that's not straight.
That is not spirit. This is spirit. That is a guy using magical power and a butter. Oh wait, that was a lamb. What the? Can I even wait a minute? What the heck do I get up there? の命令だ。なんだ貴様、ここはベアラー風情が入っていい場、知ってるか。俺たちはこすぐに出ていく。おいこいつ、マダムの部。なるほど、俺たちの護衛さえ断ってたマダムがね。おお、おいベアラー、手合わせ。マダムに認められたその力、ぜひた仕方ない。ああ構わんよ、この訓練場でやるとしよう。What is this? Are we fighting? You wanna fight? Buddy? Buddy, you wanna fight? さあ。うん。さっさと終わる。大したじ。Can I use my powers? Can I whack his ass?手加減はなしだぞ。さあ。かかってこい。ライオン。ベアラ、貴様の力を見せてみろ。たかがベアラだと思っていたが、やるじゃないか。Get down, man. なんということだ。おいおい、わざと負けたんじゃねえだろうな。まさか、あいつ相当できる。それなら。Bring it, bro. I'm too. ベアラ、今度は俺と勝負だ。行くぞ。Bring it. どれだけできるか、見せてもらうぜ。なかなかやるじゃねえか。ありえねえ。All get back, nerds. もう十分か。なんだよこいつ。いくらマダムの用心棒とはいえ、ベアラーに負けるなど。ああ、俺はもう行くぞ。ああ、手間をかけた。おい、俺たちがあんたに負けたってこと、マダムには絶対に言うんじゃ。Yeah, yeah. 169. Nice. Madam の用心棒とはいえ、俺たちがあんたに負けたってこと。Ever. Madam には絶対に言うんじゃねえぞ。今日も夜の帳に顔出すか。当たり前だろ。Hey man.君、ベアラーなのに、だったら。あんたは。僕はコートの役人で、マチューという。この国は、ベアラーの集まり。なるほどな。この町のベアラーたちのことだ。過酷な仕事を課せられる上に、壊れた道具と同じように。これまで、密かにし、どうか、ベアラーた。ああ。ありがとう。では、早速だが。え?食料を配ってほしい。いずれも魔法をつく。だが気をつけてくれ。食料を配り終えたら、ま、分かった。僕はこれから。そうね。
Let me do the side quest. いつもこうなのか。俺たちはまだ目くそか。Damn, man, that was a voice, dude. That...There's like 10 million quests going on. ベルヌスの丘から戻ったばかりなのに。マチューから町屋さんから、うん、でもあんたはおい印持ちお前もうちで何してやがるとっI'm still busy, though? How do I get deal with him? Yes! Kondo wa motto ha- Oh. That was it? I just need to come back again? God damn. Shokuryo.休めないのか僕は治療しかできない遠く食べ物を Damn. 食料を配り終えたマダムの仲間に伝えよう道具かひどい扱いだ I have to go back to the veil but I want to do this thingy soWas that teleport in? Oh, fuck. ダルメキアの品物まで集まってるの。約束の品を届け。見たことのない顔だな。エティエンヌは万平に目をつ。なら。Yo, that guy. It's awesome. 比べて少なくないか?いらないなら返せ。ベアラのくせに生意気な。エティエンヌの使いじゃなけりゃ。ほら、これ。これは丁重に扱えよ。お、え?これほどの品は、めったにないよ。ねえ。ベアラだ。エティエンヌの使いだ。なんだよ。これさえさっきは悪かった。こっちの鳥。香水。よそ見しておと。Interesting。なんだい。There's one more guy.いいか、万平にバレるんじゃないぞ。ザンブレクまで来た甲斐があったわ。なんだ、ベアラーじゃん。俺は。それなら相当早く行っておくれ。That's like a quick change. Like, oh, yeah, I met your buddy. I'm like, okay. ゾラ。蒸留酒。下の声たキャモンもとあと。香水葉巻蒸留酒
どれも上等な嗜好品だ。こんなものと交換できるなんて、あの小袋には。とにかくエティエンヌのところへ戻ろう。 I wish I can run back home。Hey man, here's your piece of junk. Oh wait, you're a merchant. You're probably gonna sell them. 気づいたかね？だから、おじけづいた君が妙な動きをすれば、クリスタルの闇と私がそんなもの。それほどクリスタルがって。ああ、壁のこれを卑しいことだと。ただ生きるためだ。大事な品を万平に、ま、マダムにも君の働き。At least I'm getting a shit ton of money, so I'm fine, I guess.なぜ壁の内側をビアラがうるついた。メルヌスの丘から戻ったばかり。今日も夜の帳に顔出すか。ここに駐屯している兵士なんだ。ベアラの分際で。バカよさ。よく見ろ、こいつはマダムの用心棒だぞ。よ、右目に傷ってヤニックのことだろう。ヤニック。なあ。ここらで商いをしている行商人に用があるから。そうか、ムーアか。行く前に一度イサベルに報告しておこう。 Why are you like so close? What the hell? クライブ？ああ、報告。立ち得ぬがそんなことに。彼女をつけ回していたその兵士は行商人に用があるとムーアへ。そう。なぜだ。あの村はベアラーの扱いが特にひどいの。あ、それにコートの目前で無駄なさ。ムーアへ行ったら厩舎にいるベルト。彼は私の仲間よ。ベルトランだな。Where is that, bro? I swear, man. 何かよ。マチューに頼まれて。あら、あな、そういえばマチューさん。あ。ええ、コートでも。でも、べ。あの様子を見れば。今ではマチューさんもまだちょっと変わった人でしょ。そう思う。でも彼のようあなたも認める。わかっている。うん。I'm like slowly losing power, but I'm gonna power through this shit. Alright, let's. Where is that thing? Where's the map? Where is. Where is. What the fuck is it? Where is it? Can I zoom out? Where? How do I get there? What? Oh, there's an exit there.Can I even, like, go there? Like here, there it is. ここを出ればマダムのベアラーだろうと関係ない。妙なことをすればザンブレク軍がただではおかんぞ。この辺りは穀倉地帯か。以前は気にも留めなかった。 Yo, birds Chocobos, what the hell? ベアラども、仕事は終わりだよ。
Well, this vibe kind of reminds me of the what's the Sucker Punch game? I forgot, but I want to play that one. I have the game. I haven't like touched it though. No, stop with your side quest. Fuck you. I'm so done. ここはベアラーの扱いがひどいと言っていたが、彼女の仲間に話を聞いてみよう。あんたがベルトランか。そのブローチ、マダムの使いか。ひとまずマダムからの依頼で人を探している。この辺りで商いをしている何人か心当たりが。そういや最近残部おそらくそいつその行商人ならまだ村の中にいる。すぐだが気をつけろ。いくらマダムのブローチを持っていても助けるにも限度があるんでな。ああ。 This is like a fetch quest of doom, man. What the hell? 見ない顔ね。主もいない。お前の主人はどこ？ノースリーチのマダムの使いできた。それでここに右目に傷のある兵士。ああ、小汚い櫛を持ってきて、これあの野郎散々ねぎってきやがって。ま、最後はふっかけ。あんたから櫛を。確か待ち合わせをしてるとかで。助かった。何？ま、それよりマダムにしっかり。Calm down, bro. Oh, fudge! What the hell?This wall is massive. Okay. Somebody died?Ow. Ow, I'm sorry, I wasn't moving. She's dead! No! I like how he's still going even though I'm not like in Garuda. Mother. Annoying dog. Body bag? Oh. この櫛。ああ、多分そうさ。ヤニックが入れ上げてた娼婦、そこに転がって。Hey man, what the hell? お前の探し。あんたはノース。お前が来た後、俺もこいつのことが気になってな。仲間たち、そっちの目的は娼婦の方だった。ああ、マダムに頼まれてな。ヤニックはその女にえらく惚れ込んでた。女が大切にしてた櫛にそれを送った誰かにひどく嫉妬してたよ。彼女に新しいものを買い与えて。この櫛はマダムが送ったものだというのに。恋人がいると思い込んでたんだろう。それにしても何だって。立ち得ねの櫛を盗んでそれを餌に彼女を呼び出す。そこをあいつのことだ。もしかしたら強引に連れ去るつもりだったのかもしれない。何にせよ最悪の結末になっちまったが、すまない。You seem cool with me, man. 迷惑をかけた。
ヤニックの死体はこっちで内々に処理する。いいのか。軍の不祥事だ。尻拭いぐらいするさ。さっきムーアの村でマダムを見かけ、彼女によろし。ムーアにイサベルがいると言っていたな。せめてこの櫛だけでも届けなければ。よう、No, fuck your side quest. I'm done with it, man. I'm so done with it. Too many fetch quests. 無事のようね。さっきうちのこの先の教会に来る。わざわざそれを言いに。それで立ち。あの子のこと。I'm sorry. そうだったの。娼婦と兵士の仲がこじれるなんて。ただこの櫛が彼女のそばに置く。いろいろとありがとう。I'm getting a lot of money. それじゃあ待って、うちの乗客から何でもザンブレクの信仰を知る。どういうことだ。ザンブレクとウォールードはたびたび用心するに越して。わかった。 What? How many more, man? Jesus, I'm not your fucking lab dog. あの黒い服のベア。 Holy fucking shit.Man. そのブローチ。Oh, my bad. What is this? Why did the music stop?That doesn't sound good.遅くなった。こっちも今来たところ。先に町の様子を見てきたが、随分と兵が出てるな。俺の顔を知ってる奴がいるかもしれない。だったら裏から潜り込むさ。The heck? そう固くなるな。身を潜めるならこういったところの方が。安全だ。でもそれにしたってここは。
それでどうするつもりだ。クリスタルの搬出口へ向かう。夜が更けたら出よう。あそこは国の重要拠点だ。警備も国境とは比べ物にならない。さすが元ザンブレク兵、よくご存知で。秘密の抜け道があるんだ。後で案内しよう。詳しいな。元ザンブレク兵の俺よりよっぽど詳しい。ここまでの道にしたってそうだ。実を言うとな、前に一度城に忍び込んだことがある。バハムートのドミナントと勝ち合って命からがら逃げる羽目になったが。シド、マザークリスタルとクロの一体の話が本当なら。なんだ、まだ疑ってるのか。ただ不思議なだけよ。同じ考えに至った人があなたの他にもいたでしょうに。国ってもんはマザークリスタルという存在があって初めて成り立つ。昔からそう作られてきた。それが黒の一体の原因となれば、どの国にとっても都合が悪い。だから声を上げれば異端者とみなされ消されちまうんだ。無慈悲な愛国者たちの手でな。なるほど。その一方で奴らからしてみれば、ドミナントやベアラーは都合がいい。なんせ魔法を使うのにクリスタルを使わない。国費の節約になる。その先に待っているのが全身の石化、つまり死を意味するものだとしても。消えかけのろうそくには情けをかけないだろ。まあそういうことだ。マザークリスタルとクロの一体、ドミナントとベアラー、この因果から抜け出すには人の意識を変えるしかない。だがあいにくとこの世界はそれほど成熟してはいないからな。無理にでも舵を切らなきゃどこへも行けやしないだろ。だがマザークリスタルの破壊は大罪だぞ。悪名が残ることになる。大悪党指導、いい響きだ。Of course you find out that. そう睨むなよジル。美人の怖い顔は箔がつきすぎる。大悪党としてでも名が残るのなら生きた甲斐があるってもんさ。潜伏先は確保したが、ここから先はことをなすまで出てこられると思うな。念入りに支度しておけ。You know what? Lady? Why is that two now? Why is that two now?I fucking hate you. さあ、訓練は終わりだ。I just say movie, so. Let's go. Throw the bird. It's pretty huge. It's a huge fucking bird. Got it. Oh. That was the combo that I was having in mind. I can't teleport there.
明日も忙しいんだ。とっとと引き上げな。キビキビ動けよ。ここごめん。さあ小屋に戻れ。スノボどもめ。ここごめん。おい、そこのベアラ。こっちだ。早くこっちに来い。でもさ。あ、プロブレム。遅いじゃないか。何の話。聞いておらんのか。早く助け。はい。おお。今度のベアラはなかなかど。息子はこの。I just happened to just get you. Okay. Sure, man. Where? That direction. 妙に落ち着いているように見えたが、ともかく何かあってからではまずい。奴の息子を探さなければ。どう？ねえ、うちで飼ってる子なんだ。あなた。あ、探し。白くて綺麗な毛で、私のなのに。ずっと今頃お腹を空かせなら急ぐと。Am I finding a dog or chocobo? 闇雲に探すわけにもいい。Okay, that's like one night high. I don't know. 近くの村人に聞いてみるか。Lady. ちょっといいか。なんだい。主に何か頼む。少女が飼ってるクロエを探している。クロエ？それなら風車小屋のまま小汚くて嫌になっちまうよ。あの風車小屋か。もういいだろ。Hey, this place is fun. Not fun enough, but apparently. Dog me? 犬の声。クロエは白いけど、あれは人が倒れている。おお、一体何が。 What is that? The mannequin? ベアラーの遺体か。あ、クロエ。何？いつまでも寝てないの。ほら、なんだ。もう壊れちゃ、今までの黒いより可愛かったから大好き。またお父さんが仕事で使わなくなった。壊れたんじゃない。君の大好きな黒い。死んだ。黒いも人と同じだと。君は父さんや母さん。いやよ。黒いも同じだ。大好きだった彼女。そんなの。いいか、ベアラーは物じゃない。人と同じように死ぬんだ。黒いが大好きだったんだろう。だったら彼女の死をしっかりと受け止めるんだ。クロエ。OK。Please, you're being real about it。クロエ、起きてよ。I wasn't expecting to be being real about it on her, but I guess it's fair.That is fair. 誰か助けて。子供の声だ。Really, just one freaking dog, man. Really, man, coward. 待って、今助けるぞ。I think, when they like flew, right? That's a good for, toggle, and then you can do the dash and then jump, you know? Hello. Ah, 猟犬を倒しちゃうなんて。お前、な、ベアラーなんて魔物にやられて壊れちゃえばいいのに。どういうことだ。うわ、ベアラーがしゃぶ。僕はパパに言われ。なんだと。また喋った。わあ、I'm gonna kill you all. Can I?
さかこのベアラーたちは今の魔物に、あの親子に詳しく。はSurprised to see me. Oh, you may. Togo, sometimes you spook me half to death. You know that? Jeez. Oi! Soko no Beara! Kotchi ni kai! Musko kara kiita zo! Sekkaku te nazuketa! Somo somo! Naze yo! Beara wa! Washira kisama ra! Ya! Mata katte ni jump! Saikin, dorei shou kara katta Beara ka to. Oi!お前の主人に文句を言って。俺はノースリーチのマダムの用心棒だ。今は主人に命じられた仕事の最中だが、すぐに呼ぶか。何？マダムだと？彼女に立てつけば夜の帳が。一つ教えておく。ベアラーもお前たちと同じように、いいか、命で遊ぶんじゃない。パパ、こいつ。ねえ、いくらマダムの奴隷とはいえ。パパ、また猟犬を買ってよ。ちょうど今、別の魔物を。Go ahead, man. I would love to see you survive that first. まだ続けるつもり。この様子じゃ、殺す、せめて。ああ。Okay, this one I will let it slide. Okay, this one is. I don't know why this place is fucked up. You know what? Fuck both of these side quests. What the hell? またベアラーの死人が出たのか。はい。君は。クライブだな。なぜ俺の名を。マダムから聞いてる。しかしひどいこと。あんたがいつも毎朝。ああ、マダムの言いつけで。クライブ。よ。ああ。これでよしと。I need your bowie, man. 君がだが、奴らは新しい魔物を捕獲。ベアラーの命を何だと思ってる。何とも思ってないさ。金持ち貴族どもはベアラーを退屈しのぎに使い、だが少なくとも。あの声はさっきの親子。ほらな、野生の魔物がそう簡単に懐くものか。下手に。それはベアラーも同じ。まあ結果はどうあれ。ああ、ダメーす。俺は何も。取っておいてくれ。また君の手を借りることもあるだろうから。それじゃまたな。Guess karma got them. I wonder what happens if I go back. Let's see what happened, right? That's what you get. Where's your chocobo though?Well, at least I have you, Togo. Good boy. Well, I think I'm done. Right. Yeah, sure, whatever.